Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws. Ntawm no yog Nkaj Txauv rov qab tuaj tham ib tsoom phooj ywg dua. Zoo siab tos txais nej sawv daws. Sawv daws tuaj txog lawm txhob mus qhov twg, hnub no yuav xav tuaj tham pem me ntsis hais txog xwm txheej nyob rau teb chaws Nplog uas nyiaj poob nqi thiab ntau yam cuam tshuam. Es yog li nej sawv daws tuaj txhob mus qhov twg. Hnub no sawv los ces kuj mus yos nraum zoov, mus ncig nraum zoov li txhua txhua hnub uas mus ncig nraum zoov. Kuj mus ncig xyuas ub xyuas no. Xyoo no txij li lub 3 hlis ntuj los rau tam sim no peb kuj tau nag ntau kawg. Kuj zoo kawg ua rau tej nyom ntsuab xiab, tej paj ntoo, tej pob kws, tej zaub, tej ub tej no, tej vaj zaub los kuj zoo. Yam hais tias hnub khoom ywg dej los kuj ywg dej, hnub tsis khoom ywg dej los kuj tsis ywg los tsis ua li cas. Tab sis los rau tam sim no ntuj qhuav yuav los, ces lub lim piam no kuj sov kawg nkaus li nyob rau teb chaws no. Es sawv daws kuj ntshai tsam yog hais tias ntuj qhuav zoo li no ces tej zaum yuav muaj toj kub hnyiab. Nag hmo nyob rau Chicago kuj yog ib hnub sov tshaj plaws li. Es nyob rau yav qaum teb yog hais tias txog lub caij sov, ces lawv kuj txawv peb yav qab teb no. Yav qab teb no peb kuj muaj air condition yuav luag yog txhua txhua yim. Ho nyob rau qaum teb no mas yeej tsis tshua muaj air condition, feem coob yeej tsis muaj. Vim rau qhov tias nyob nyob mam li sov ib zaug heev heev xwb, ces yog li no sawv daws kuj tsis npaj. Mas uas nyob rau yav qab teb no, ces lub lim piam no ua li cas los yeej yuav sov heev li. Tsis tas li no, thaum lub caij sov no sawv daws siv air condition heev ces tseem muaj qhov ntshai hais tias tej zaum hluav taws xob yuav tuag, hluav taws xob yuav tsis txaus. No mas kuj muaj ib qho kev txhawj xeeb hais txog qhov no. Ces yog li no qhov no muab tham raws li huab cua tau txawv, huab cua tau hloov, nyob rau sab Asia, sab Nyab Laj teb, sab Nplog teb, nyob rau lwm qhov los kuj los nag loj rau tej cheeb tsam. Nyob rau teb chaws Amelikas no tam sim no yav qab teb kuj los ib nthwv nag loj, kuj ua rau muaj dej nyab ntau qhov chaw, mas koj nag no kuj ho yuav lem mus rau teb chaws Mexico, ces feem ntau yog nyob rau tej thaj tsam av suab puam. Tej thaj tsam av suab puam mas nws qhuav heev li, tab sis thaum los nag loj ces dej cia li ntws mus ces dej yuav kuav mus rau tej zej tej zos ces kuj yuav muaj dej nyab. Ces yog li no qhov no muab tham li no. Tsam no ho los tham txog teb chaws Nplog teeb meem xwm txheej tam sim no. Ces yog li no kuv yuav muab tso rau peb sawv daws saib, nej sawv daws ua siab ntev ib nyuag pliag. Raws li nej sawv daws pom ntawm no, yog hais tawm los ntawm thab na kham loj los yog World Bank, kuj tau hais tias teb chaws Los Tsuas tau ntsib teeb meem xwm txheej ntau yam, tseem ceeb tshaj plaws yog phab kev noj kev haus los yog xev thab kiv uas tsis ruaj ntseg. Tsis tas li no kuj yog phab kev noj kev haus ntawm pej xeem, thiab dhau mus kuj yog muaj xwm txheej kas nws tau tshwm sim tom qab muaj tej kev kub ntxhov. Ces yog li hais txog phab economic los yog phab xev thab kiv, mas raws li thab na kham loj kuj tau hais tias teb chaws Los Tsuas tau ntsib teeb meem xev thab kiv los yog kev khwv noj khwv haus, kev noj kev haus, txij li thaum xyoo 2023 mas los txog rau tam sim no xyoo 2023, xev thab kiv kuj poob qis tshaj xyoo 2019, los yog txoj kev khwv noj khwv haus poob qis tshaj xyoo 2019, tseem ceeb tshaj plaws yog los ntawm nyiaj poob nqi. Ces xyoo 2024 no teeb meem tseem yuav loj zuj zus ntxiv, mas nws ua rau muaj teeb meem xwm txheej uas sib cuam tshuam rau xev thab kiv thoob plaws rau lub teb chaws Los Tsuas ntawd. Tsis hais phab kev khwv noj khwv haus, phab kev tau nyiaj los txawv teb chaws los, phab kev ntoj ncig, phab kev uas tseem fwv kev tswj hwm, phab kev pab pej xeem, phab kev kawm ntaub kawm ntawv txhua txhua yam, mas Qhov no ua rau muaj kev sib cuam tshuam ntawm tsev neeg pej xeem tej kev tsis txaus noj tsis txaus haus. Ib qho ntawm qhov teeb meem no raws li uas International Monetary Fund no mas yog thab na khas loj tib yam thiab kuj tau hais tias muaj ib qho teeb meem txij li thaum xyoo 2023 los rau tam sim no, qhov teeb meem tshwm sim kuj yog COVID-19. COVID-19 kuj ua rau muaj kev tu ncua ntawm txoj kev ntoj ncig, muaj kev tu ncua ntawm txoj kev lag kev luam. Ces yog li no qhov no kuj ua rau muaj kev cuam tshuam ntau yam hais txog txoj kev uas tsis txaus noj tsis txaus haus nyob rau teb chaws Los Tsuas los yog kev tu ncua ntawm phab xev thab kiv nyob rau teb chaws Los Tsuas. Raws li hais ntawd, ces yog li nyob rau teb chaws Los Tsuas, tom qab no kuj muaj cov neeg uas tau mus ua hauj lwm rau txawv teb chaws. Mas cov neeg mus ua hauj lwm rau txawv teb chaws ntawd muaj ib txhia kuj tau them nyiaj rau tseem fwv, lawv hu ua migrant workers. Migrant workers yog cov neeg mus ua hauj lwm ua dag ua zog rau lwm qhov, es yog lawv tau nyiaj li ntawd ces lawv kuj raug them se rov qab rau teb chaws Los Tsuas thiab. Tsis paub hais tias ho coob npaum li cas es cov nyiaj ho them los rau tseem fwv Los Tsuas ho yog ib feem tseem ceeb ntawm xev thab kiv ntawm teb chaws Los Tsuas. Ces yog li no, thaum muaj COVID-19 ces kuj ua rau cov neeg uas mus ua hauj lwm nyob rau txawv teb chaws kuj tsawg kuj tsis muaj. Ces qhov no yog ib qho teeb meem xwm txheej cuam tshuam rau phab kev xev thab kiv los yog kev khwv noj khwv haus nyob rau teb chaws Los Tsuas thiab. Raws li hais ntawd, ces tom qab no uas tej teeb meem no tau tshwm sim, ces kuj muaj teeb meem xws li nyob rau teb chaws Los Tsuas, ib decade no mas yog 10 xyoo, ib xab tab vaj mas yog 100 xyoo. Tau muaj 10 tawm xyoo tau tshwm sim nyob rau teb chaws Los Tsuas ntawd es teb chaws Los Tsuas tsis muaj nyiaj, ces kuj ua rau muaj kev tu ncua rau txoj kev kawm ntaub kawm ntawv rau cov me nyuam, ua rau muaj kev tu ncua ntawm txoj kev txhawb rau txoj kev txawj kev ntse kev kawm ntaub kawm ntawv nyob rau teb chaws Los Tsuas. Mas tej teeb meem xwm txheej uas ua rau tsis muaj txoj kev txhawb pej xeem, txoj kev kawm ntaub kawm ntawv, txoj kev noj qab nyob zoo ntawd, kuj ua rau muaj teeb meem rau txoj kev yuav txhawb nqa xev thab kiv nyob rau lub teb chaws, raws li thab na khas loj tau hais. Ces ho tsis tas li ntawd, nyiaj poob nqi kuj ua rau cov neeg ua hauj lwm kuj ntsib teeb meem tsis txaus noj tsis txaus haus. Ces muaj ib txhia thiaj li khiav mus rau txawv teb chaws, phav phav leej uas ua hauj lwm nyob rau hauv tseem fwv kuj tau khiav mus rau txawv teb chaws mus ua dag ua zog mus khwv noj khwv haus. Qhov no yog teeb meem teb chaws Los Tsuas uas yog ib qho teeb meem uas peb thaum ub peb kuj tsis tau ntsib. Thaum ub peb cov ua hauj lwm rau lav thab npas mas kuj muaj tej lub caij peb tsis tau txais nyiaj, tej lub hlis peb tsis tau nyiaj, vim rau qhov hais tias nyiaj hauv thab na khas lav thab npas tsis muaj lawm. Peb cov uas ua hauj lwm rau lav thab npas, ho cov uas ua hauj lwm rau Amelikas mas kuj tsis muaj teeb meem. Ces yog li tsam no lav thab npas tsis muaj nyiaj them rau cov neeg ua hauj lwm rau lav thab npas, kuj yog ib qho teeb meem cuam tshuam los ntawm nyiaj poob nqi nyob rau teb chaws Los Tsuas. Ces yog li no qhov no yog ib qho teeb meem nyob rau teb chaws Los Tsuas uas txoj kev khwv noj khwv haus tsis txaus noj tsis txaus haus. Ces tsam no cuam tshuam los mus rau kev kas mws, mas tseem fwv teb chaws Los Tsuas kuj ntshai tsam tej teeb meem xwm txheej no nrov mus rau pej xeem, ces pej xeem muaj kev txhawj muaj kev ntshai. Ces tseem fwv teb chaws Los Tsuas kuj siv txoj kev uas txoj kev hem thawj, tso hem thawj, tsis pub leej twg hais dab tsi, kaw qhov ncauj. Ces kas moos nws tsis zoo li cov teb chaws uas Syria xws li peb nyob rau teb chaws Amelikas no, es txog lub caij kas moos ces yuav muaj kev sib thuam, tso siab lug sib thuam, hais tias koj lub tswv yim phem, kuv lub tswv yim phem no mas nyob rau teb chaws Los Tsuas thiab cov teb chaws koom sam los yog teb chaws communist mas ua tsis tau li ntawd. Yog leej twg tuav hwj chim lawm ces tus ntawd kaw qhov ncauj, tsis pub lwm tus hais, tsis pub lwm tus thuam. Ces nyob rau teb chaws Los Tsuas lub caij tam sim no ces tseem fwv teb chaws Los Tsuas kuj tau txwv tsis pub muaj kev thuam, tsis pub muaj kev hais tej teeb meem xwm txheej no, kom pej xeem tsis txhob paub, pej xeem txhob ceeb, txhob ntshai, txhob tawm tsam no mas nws yog teeb meem cuam tshuam ntau yam, kev noj kev haus, kev khwv noj khwv haus, los mus rau kev kas moos. Raws li thab na khas loj tau hais, teb chaws Los Tsuas muaj nyiaj los rau hauv tseem fwv no muaj ob yam peb yam xwb. Xws li qhov ib, yog cov uas lawv hu tias mining no mas yog cov khawb qhov tooj qhov hlau qhov nyiaj. Ces cov nyiaj no yog tseem fwv yog cov tswj, ces tau cov nyiaj no. Qhov ob yog cov uas fais fab, vim rau qhov teb chaws Los Tsuas muaj ntau tus ntswg dej fais fab, ces cov ntswg dej no yog teb chaws ntiaj teb no tuaj mus ua lag ua luam, tuaj mus cuam tshuam. Ces yog li no tseem fwv teb chaws Los Tsuas kuj yog cov uas tswj cov nyiaj los ntawm cov fais fab. Dhau ntawd qhov peb yog cov nyiaj uas txawv teb chaws muag khoom tuaj mus rau teb chaws Los Tsuas lawv hu tias import, yog xeem phab khaub no mas xws li hais tias cov nyiaj uas cov tuam txhab yuav txawv teb chaws los ces yuav tau them se nkag rau teb chaws. Cov tawm mas tsis them se na, tab sis cov nkag los ces them se. Tab sis qhov uas raug them se nkag teb chaws no kuj ua rau tus nqi kim rau pej xeem. Raws li lub tswv yim hais qhov ntiav ntiav ces yog cov ua lag ua luam thiab cov teb chaws uas xa khoom muag tuaj rau yus lub teb chaws thiaj raug them se, raws li lub tswv yim ntiav ntiav. Tab sis qhov tseeb tiag, cov nyiaj uas lawv them se nkag teb chaws ntawd poob los mus rau cov neeg yuav, cov neeg yuav ces yog cov pej xeem. Ces yog li no poob rau cov pej xeem, pej xeem yog cov them, nws tsis yog lub teb chaws uas xa khoom ntawd them se. Lub teb chaws xa khoom ntawd them se kuj them rau laj tab npas, tab sis thaum kawg cov khoom ntawd yuav tsum muab laij ua nqi rau pej xeem them, no mas pej xeem yog cov them thaum kawg. Ces hais txog teeb meem xwm txheej nyob rau teb chaws Los Tsuas, raws li hauv thab na khas lauj tau hais, hais tias yuav muaj kev txhim kho ntawm txoj kev sau se. Tej zaum qhov teeb meem ntawm txoj kev sau se kuj yog hais tias xau ib txhia lawm, zoo li dej sau xau ib txhia lawm. Tej zaum kuj los tsis txwm, los tsis cuag ncua, los tsis txwm, ib txhia xau lawm los kuj muaj. Vim rau qhov hais tias lub teb chaws ntawd tsis muaj qhov system los yog qhov laj npab kas uas yuav tswj cov nyiaj no tsis pub ploj los yog tsis pub xau mus rau lwm qhov no mas raws li thab na khas lauj tau hais, mas teb chaws Los Tsuas tsis muaj qhov uas yuav tswj tau cov nyiaj no kom txwm kom txhob xau. Ces tej yam no kuj yog tej qhov uas teeb meem. Mas lub teb chaws Los Tsuas tsis muaj nas xwm phim, tsis muaj TV, tsis muaj tej yam uas yog pej xeem li. txhua txhua yam nees xwm phim, kas qhauj los yog TV, mus rau tej yam no vib thib nyub, cov no yog tseem fwv li xwb. Ces yog tseem fwv kaw cov no tsis pub hais raws li qhov tseeb, ces tej ko qhov tseeb yuav tsis tawm mus rau leej twg. No mas qhov teeb meem nyob rau teb chaws Los Tsuas ces yog muaj tej teeb meem zoo li no. Kuv lam muab tham li no es hais tias yog ib qhov tseem ceeb uas peb sawv daws cov ho tau tuaj mus rau cov teb chaws sab hnub poob los yog teb chaws vam meej no los kuj muaj kev txhawj xeeb tib yam. Peb muaj feem cuam tshuam tib yam vim rau qhov tias peb muaj txheeb muaj ze nyob rau teb chaws Los Tsuas. Txawm ho yog teb chaws Nyab Laj, txawm yog Thaib teb los tib yam, qhov twg muaj peb cov Hmoob nyob, peb yeej muaj kev sib cuam tshuam. Kev kwv kev tij kev neej kev tsa, kev sib mus los sib saib sib xyuas, kev sib pub kev sib pab, peb muaj kev cuam tshuam tas tib si. Ces yog li no, ib chim yuav tias niag Hmoob Nplog, niag Hmoob Nyab Laj, Hmoob Amelikas, niag Hmoob Fab Kis, tab sis cov paub tab tsis hais li ntawd. Cov paub tab hais tias peb sawv daws muaj kev sib cuam tshuam tas tib si. No qhov no kuv tsuas yog muab tham li no. Ces tej kev sib cuam tshuam no xws li nyob rau peb teb chaws Amelikas no los kuj muaj teeb meem, tsis yog rau teb chaws Los Tsuas xwb. Teeb meem los ntawm txoj kev xaiv ntawm pej xeem. Txoj kev xaiv ntawm pej xeem yog ib qhov tseem ceeb, nom tswv tsis ncaj tas tas. Mas raws li MSNBC tau hais, nyob rau xyoo 2020, ntawm no yog ob tug thawj los mus sib twv ua tus tuam thawj rau teb chaws Amelikas no. Tus no yog Donald Trump, tus no yog Joe Biden. Nkawd los mus sib cav thaum xyoo 2020. Donald Trump kuj hais tias yog nej xaiv rau tus no, xaiv rau Joe Biden, mas txhua yam yuav poob, xev thaj khiv yuav poob. Nws hais li ntawd, if he is elected, the stock market will crash. Nws tso hem thawj, tso hem thawj kom cov ruam cov tsis paub xav ntseeg. Ces yog li no, tej zaum nom tswv ib txhia kuj kav tshem pej xeem txoj kev ruam uas ua txoj kev xaiv tsis yog los kuj muaj. Tab sis tom qab no los rau xyoo no, nyob li peb cov ho tso me ntsis nyiaj rau hauv stock market, peb kuj tau nyiaj, nyiaj kuj nce, tsis yog nyiaj poob li hais ntawd. Hauj lwm kuj muaj, lag luam kuj nce, ces yog li nws kuj tsis raws li ntawd. Tsam no ho los rau xyoo no, mas raws li cov uas tau thuam Donald Trump ntau tshaj plaws ces yog cov TV uas xws li MSNBC, yog uas tus no yog ib tug thuam loj tshaj plaws. Kuj hais tias Donald Trump lub tswv yim uas hu ua Trumpism mas yog ib lub tswv yim ruam thiab kav xyeem cov ruam. Yog hais tias leej twg ruam ces leej twg yuav tau txais Donald Trump lub tswv yim. Peb nyob lub teb chaws no txoj kev sib thuam qhib dawb paug rau pej xeem, sib thuam, tso cai thuam, tso sam thiaj sib thuam, nws kuj yog ib qho zoo. Mas raws li tus no tau hais, hais tias Donald Trump lub tswv yim ruam, mas yus txawm ua yuam kev los yus yeej tsis thov zam txim li. Vim rau qhov kev thov zam txim yog yus txoj kev tas caum, tsis muaj peev xwm no ces qhov no qhov kuv hais no, kuv tsis yog hais tias yuav thuam ib phab kaj mws twg los yog ib thuam peb ib tsoom Hmoob leej twg, cov uas ho xaiv phab kaj mws twg, kuv tsis yog hais qhov ntawd na. Tab sis kuv hais qhov hais tias nyob rau lub teb chaws no, txoj kev sib thuam yog ib qho kev qhib qhov muag, qhib pob ntseg, es yog leej twg mloog, leej twg yog paub tab, leej twg yog hnov, paub qhov tseeb, paub luj tshau qhov tseeb no mas nws yog uas zoo li ntawd. Ces yog li tsam no ho hais tias tsis txhob yog tus no cem thuam xwb, ces ho yog tus no yog ib tug nav xev thaj kiv, nws yog ib tug uas thawj tswj thiab ib tug a cas los yog tus professor qhia xes thas kib nyob rau ib lub maj has vib thib nyas los yog university, nws kuj tau hais tias Donald Trump lub tswv yim xes thas kib yog ib lub tswv yim ruam tshaj plaws, vim rau qhov Donald Trump kuj tau hais ib lub tswv yim muaj ntsis zoo li lub tswv yim teb chaws Los Tsuas thiab, xws li tsis pub pej xeem them se. Cov se cia los ntawm cov kev lag luam uas xeem qhab qhaub, cov tswv lag tswv luam uas nqus khoom txawv teb chaws los cov ntawd yog cov them se, ho pej xeem tsis muaj them se. No mas muaj ntsis zoo li lub tswv yim siv nyob rau teb chaws Los Tsuas thiab, pej xeem tsis them se, cia cov xeem qhab qhaub them se, ho cov khoom uas teb chaws no ua tawm mus rau txawv teb chaws ces tsis them se. Ces qhov no yog qhov hais tias tus no tau hais tias cov nyiaj se uas cov xeem qhab los yog cov khoom nqus txawv teb chaws los rau teb chaws Amelikas no, cov se nkag teb chaws ntawd tsis txaus siv rau lub teb chaws Amelikas no. Txawm yuav sau npaum li cas yeej tsis txaus siv rau lub teb chaws Amelikas no yog pej xeem tsis them se. Tus no hais li ntawd, mas nws yog ib lub tswv yim ruam tshaj plaws raws li tus no hais. Tus no yog ib tug qub pwm tsab thab na khas teb chaws Amelikas, yog tus former Treasury Secretary uas Summers, nws lub npe, nws lub last name, nws lub xeem yog Summers. Nws tau hais li ntawd, nws tau hais tias lub tswv yim ntawd yog ib lub tswv yim uas yuav ua rau kev xes thas kib kev noj kev haus teb chaws Amelikas no poob, vim cov nyiaj ntawd yeej tsis txaus. Mas yog muab lub tswv yim coj los siv, ces ib, nyiaj yuav tsis txaus coj los siv rau tseem fwv txoj kev siv nyob rau teb chaws Amelikas no. Qhov ob, pej xeem yuav tau them tus nqi uas se es txhua txhua yam khoom coj tuaj muag rau teb chaws Amelikas no ces sau se ntawm ciam teb tas ces coj los muag ces cov neeg yuav, cov neeg siv yog cov yuav them. Ces qhov no pej xeem tsis paub ces pej xeem tias lawv them xwb, peb tsis tau them, lawv them ntawm qhov rooj, ces kom peb lub teb chaws no tsis txhob mus yuav khoom ntau ntau txawv teb chaws tuaj. Lub tswv yim mas yog hais tias txhua txhua yam khoom mas yuav tsum yog ua teb chaws Amelikas no kom ntau li ntau tau xa mus rau txawv teb chaws, es kom muaj hauj lwm rau cov neeg nyob rau teb chaws Amelikas no. Lub tswv yim no nws yeej tsis yog ib lub tswv yim phem. Hais txog ntawm qhov uas yus lub teb chaws yuav tsum muaj khoom xa tawm rau ntiaj teb, mas yus lub teb chaws thiaj li yog lub teb chaws khwv tau noj tau haus. Ho yog yus yuav khoom ntiaj teb tuaj xwb ces ntau nqi tias yus poob peev, qhov no yeej tsis phem. Tab sis yog hais qhov hais tias ho yuav sau se hnyav hnyav ntawm ciam teb, ces yus cov neeg yog cov uas yog leej twg mus yuav siv yuav noj yuav haus ces yuav raug them, ces khoom yuav kim heev. Qhov ob, yog qhov hais tias cov nyiaj no txawm hais tias sawv daws mus yuav noj yuav haus es mus them, es them kim kim los cov nyiaj no yeej tsis txaus siv rau lub teb chaws no. No mas qhov no thiaj tias lub tswv yim no yog ib lub tswv yim phem thiab tswv yim ruam raws li cov uas tau thuam. Ces yog li no peb lub teb chaws no peb txawm muaj txoj kev xaiv los yog yus yog pej xeem es yus tsis paub tab, es yus xaiv yuam kev no los yus yeej yuav tau txais txoj kev nyuaj siab, txoj kev uas khwv noj khwv haus tsis txaus. No mas qhov no yog ib qho muab tham cuam tshuam rau teeb meem xwm txheej uas tau tshwm sim nyob rau teb chaws Los Tsuas. Cov neeg tab tom ntsib tam sim no. Ces yog li no kuv tsuas yog muab tham li no xwb. Tau ntev ntev no tsis tau los hais lus tham pem lawm. Vim rau qhov hais tias txawm yuav hais txawm yuav npaj npaj mam li coj tuaj hais no los neeg kuj tsis caum. Ces thiaj li mus ua tsev noog, mus ua hauj lwm qab vaj tsis tau, neeg txawm tsis caum los kav liam, yus ua yus txoj hauj lwm tiav. Ces thiaj li mus phov ub phov no nraum zoov. Hnub no rov qab los tham ob peb lo lus no rau ib tsoom phooj ywg sawv daws. Vam thiab cia siab tias nej sawv daws yuav caum kuv ua ntu zus thiab, es ho muaj siab tuaj tham thiab, es peb mam sib ntsib dua. Noj qab nyob zoo rau sawv daws.